Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман, хӀокху бешаш вай арабаьккхина, ваьш АллахӀ Делла герга боьдуш болу некъ кхоччуш цу тӀехь къахьега, ваьш даймохк маршонца, хӀокху дуьненахь ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца дӀа а хӀоттийна, дуьненна а АллахӀ Дала къинхетам дала декъал дойла вай. Таханара къамел вай доьзна ду селхана со волче, эцу эр, эцу Делах девлла, эцу хьакхеш, нохчийн гӀиллакх, нохчалла, бусалбалла бохуш долу хӀуманаш дӀа а дехна, и гергарнаш, вовшийн оьгӀазвахаш йохуш, вовшийн дуй, гергарлонаш тӀехь дукха чӀогӀа дуй, сий дойуш дуй, и шаьш эцу къоман тӀехь хӀоттийна долу и къизалла Ӏаба ца Ӏебаш, массо а дуй, ша верг вовшах ваккха гӀерташ дуй, иштта кхуза а дуй, со волче, со воккхачу ваша, цуьнан ши кӀант, тӀаккха сан ши шича, и пхи стаг вовшах а тоьхна, уьш кхуза бахкийтина. ТӀаккха ас схьа эр ду, уьш аса селхана Делан къинхетамца дуй, дукха ледарш ца бохуш. ТӀаккха шаьш мича кхетча кхета а кхийтина, тӀаккха кхузахь соьца, тӀаккха и цӀахь болчаьрга дуй, и шайн лелош йолу дуй, боьхалла, харцонаш, кхидерш, и мила хилча а, и чекхдер доцург, и кхетам а болуш, аса юханехьа дӀахьовсийна и нах. ТӀаккха цундела ас дӀабаха дуй. ТӀаккха тхуна юкъара гергарлонаш дуй, тӀаккха дӀадевлла а хилча. ТӀаккха хӀокху некъа тӀехь ас хьалха а аьлла, некъ сан АллахӀ Делла герга буьйцуш болу некъ, иза бохо, и саца а хӀокху дуьнен чохь а дуй, вац. И хир вацара. АллахӀ Дала хьабелла некъ бу, Делла герга буьйцуш некъ бу. ТӀаккха вай маршонан, къоман, вай тӀаьхьалонан, даймахкан, бусалба дин, тӀаккха массо а хӀуманца доьзна лардан дезаш, лардийр долуш, тӀаккха дукха чӀогӀа сийлахь ларамца Дала мукъалахь дуй, тӀаккха чекхбоккхур болуш некъ бу. ТӀаккха цундела нагахь санна, кхин йоккха заман чохь аса юха тӀаккха тӀаьххьара дӀабаха. ТӀаккха воккхаволу ваша, тӀаккха гергарнаш аьлла, и гергарлонаш дӀадевлла далахь, ас тахана шу дӀадахийтина, тӀаккха ледарш ца дохуш, гена ца долуьйтуш, тӀаккха кхин дӀайоккху заман чохь нагахь санна, гергара, ца гергара, а дац шуна дуй. Шуна эхь ца хеташ долу, шу ледарчу девлла, шу дацара, хӀуъа тӀекхетчи, хӀуъа аьлчи, муьлха агӀор дуй, нохчалла, бусалбалла, сий-ларам дӀа а белла, хӀуъа агӀо хоьттичи, бен-башхалла ца хеташ болу нахала аса кхул тӀехьа дукха чӀогӀа дуй, йистйоккхур ю шуна дуй. Цундела кхин йоккха заман чохь, дӀахаалаш, гергара, ца гергара аьлла, бен-башхалла, суна иза мостагӀа кхуза кхочург цхьаъ ву шуна. Цундела эццехь и однозначно чекхдаьлла, и схьа а ду шуна дуй. Ас, Кадыров, ас хьоьга дукха аьлла ас дуй, хьо тахана дукха чӀогӀа дуй, Делах ваьлла мостагӀа ву хьо, дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненан хьалха дуй, ес хӀума ю хьо, хӀокху дуьнен чохь хьо санна, хӀокху дуьненан латтана тӀехь ког баьккхина ес хӀума юй, иза АллахӀ Дала кхоьллиний теша аьлла, эццул боьха а ес хӀума ю хьо дуй. Ахь тахана эцу къоман тӀехь, ахь тахана нахана тӀехь, эцу гергарлонаш тӀехь, вай нохчийн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш тӀехь, вай бусалбалла, вай Делан некъ дуй, эцуьнан тӀехь ахь далош долу Ӏазап, ахь йоккхуш йолу оьгӀазлонаш, ахь вовшах дехна долу гергарлонаш, ахь вовшах бехна болу дуй, нохчийн къам, тахана иза Дала мукъалахь соьга хьалха а аьлла, эцу балхах жоп лур ду хьуна, АллахӀ Дала и доьхуьйтур ду хьуна, дукха хан цу тӀехь йисна яц хьуна, цхьа ши куц цу тӀехь яц хьуна. Цундела и нах ца хьийзош, нагахь санна дуй, хьо ас санна хьайца къастош далахь, хьо валахь, хьуна уллехь верг валахь дуй, хӀокху соьца къаста а деш, хьайн дег дуй, нахана тӀе а ца кхийдаш, хьо валахь, стаг елахь, хьо цхьа жиммал стаг мезар хьо, цхьа жиммал эр ду хьайга хӀума йисина елахь дуй, хьайн эццехь чекхвала дуй. Вай къастош, дукха чӀогӀа къастош зама хьуна, хьуна уллехь йолу эца доьху хьакхешна, и кхочур хилар цхьа шеко яц хьуна. Цундела кхин цхьа хӀума эр ду ас, и хьуна чӀогӀа эккхаш, и хӀун ю иза, эца парламентехь ю бохуш волу Даудов дуй, и чхьаьвриг. Ас шуьга хьалха а аьлла, ас и чхьаьвриг санна дуй, ас дацара, ког ю яьккхина, ас дацара, хьо ма-дийр ю хьуна, хьо гӀаз. Ахь эца нахана тӀехь ахь лелош дерг, эца къоман тӀехь, эца челахь ахь лелийнарг дуй, ахь байина нах, ахь тӀепаза дӀакхехьийтина мотт бечу нах, ахь еш йолу пыткаш, ахь еш йолу къизаллаш, ахь дукха чӀогӀа, хӀокху дуьнен чохь хьоьл дестий, хьоьл кхоьруш, хьоьл пай боцуш, дуьнен чохь дуй, цхьа вовшах тоьхна хӀумаш ю шу дуй, шайга дуй. Иштта дуй, эца хьайн еш хӀума хилли тепара, и нах хьийзош, и нах вайн Делах а ваьлла, хӀокху дуьненах дуй, Делах дог диллина шу дӀадевлла нах дуй, гуш дара иза. ХӀокху дуьненах хӀинца тасаделла, аша дукха чӀогӀа ледара, дукха чӀогӀа вай къам эца гӀазкхий, царна гора дахана, эца Путин дуй, цуьнан хьалха гора хӀоьттина, иза резо гӀерташ дуй, аша и къам чӀогӀа дуй, вай къоман хӀокху дуьне дахар мел ду сийлахь дӀабаха гӀерташ, чӀогӀа пайда боцуш дуй, лелаш ду шу дуй. Шуьга цхьа хӀума осал дахлур дац, цхьа хӀума ледара дахлур дац, нохчийн къам хила а ду, нохчийн къам хӀара дуьне дахар мел ду, АллахӀ Дела, Дала мукъ лахь хир ду, куьйгалхой хир, и Ӏедал хир, и власть хир, даржал хир, бахам хир, уьш бохуш боьдуш, уьш лаьтташ хӀумаш ду. Амма бекхам цуьнах аша тахана хӀоттийначул ду чӀогӀа, Дала мукъ лахь дуй, цхьа шеко йоцуш хир бу шуна дуй. ТӀаккха иштта и хӀума ду, цундела ас хьоьга юха боху, хьо депутат, хьо чхьаьвриг ю, хьо, и хьайн ваххабист ю, хьо хӀинца а ю, хьалха а ю, дуй, кхетий хьо, и тобанаш йохка а йоьхкина дацара дуй, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу дуй, предать дина, хӀокху дуьнен тӀе мел долу хӀума дацара дуй, иза а доьхкина, и мотт дечу, с первого дня дуй, и нехан хӀусамаш чуьра и нах дӀа а кхоьллича, уьш пытать беш дуй, ахь нахана, тхуна, массарна а хууш ду, хьан де хир ду, Дала мукъ лахь, жоп луш дуй. Ахьа, Кадыров, ахьа дуй. Иштта хьуна уллехь еш цӀераш яхаш хӀума дезара, шу хӀумаш язар шу. Кхин цхьа хӀума эр ду ас, эц мухти ву бохуш, эц дацара, шу къобалдеш, и Межидов Салахь бохуш дуй, шун чӀогӀа эккхаш, и цхьа жӀар дуй, эр ду-кх вай, и молла ма вацара, поп хилла дацара, эц Лубянский Ӏалаш кхочушъеш, церан дацара, белло а хилла, хьайн къахьоьгуш волуш стаг ву, ахь тахана Дела а хьехош, ахь тахана эцу къоман тӀехь цара мел еш йолу харцо, боьхалла, Далла дуьхьал мел долу хӀума мага а деш лелош ду, Дала мукъ лахь хьуна бекхам хир бу хьуна, АллахӀ Дала чӀогӀа боьхур бу хьуна, деш стагера и чӀогӀа боьхуш хьуна дика хьуна иза. Ӏеламчу стаге, Ӏилма Ӏамочуьнгара Дела вуй, вовшаш Къуръанца дуй, волчуьнгара АллахӀ Дала чӀогӀа Къуръан чохь хьахийна ду, цаьргара къаьстина чӀогӀа, хьоьгара и чӀогӀа хир бу хьуна Дала мукъ лахь, дуьненахь а, эхартахь а дуй. Цундела ас дӀабахьа хӀорш, уже шайн Делах а бевлла, тӀаккха шайн дог диллина, хӀорш совцур болуш бац, Дала мукъ лахь цхьана дийнахь и совцо аьтто а бийр бу, тӀаккха Дала мукъ лахь вай къам маьрша а хир ду, хаза дӀа а хӀуттур ду хьал. ТӀаккха цига и Ӏеламчу нахе вай махкара, дешна нахе, тӀаккха Ӏилма Ӏамошчаьрга, тӀаккха вай нохчалла хӀун ду хуучаьрга, тахана шу карахь хӀума доций, вайна хууш ду, тӀаккха цара еш йолу харцо шуна ма-гарра, хӀокху дуьненан тӀе Цхьанне къомо ца лелош кепара, и гергара нах дацара, уьш, дуй, и гергарлонаш дохийна, дукха чӀогӀа дацара, оьгӀазлуш юкъа а яхна, дуьнен чохь Делара кхерар дӀа а делла, шайна луъург дуьнен чохь хӀотта а деш, лела а деш оцу махкахь, иштта Далла дуьхьал долу нах бу уьш, цундела церан дукха яц, иза билгало, АллахӀ Дала, Дала мукъ лахь, тахана и Россия пачхьалкх дӀаяьллачу хьанна, эццахь, тӀаккха, церан Ӏалашо оха дуьнен чохь, тӀаккха, дӀайийр ю, Дала мукъ лахь, церан карахь дерг. ТӀаккха цундела тахана шаьш ларлуш, тӀаккха, кхин хӀума дацахь доӀанца дуй, и боьхалла, и харцо, и Дела оьгӀазло тӀеоьссина цара лелош долу хӀумаш дуй, АллахӀ Дела мискачуьнга, гӀийлачуьнга нийса бакъонца, Деле даггара дуй, дог-ойланца волчунна АллахӀ Дела жоп луш ву, цхьа шеко цу тӀехь яа яц, Дела веза, сийлахь воккха ву, тӀаккха АллахӀ Дала юьйш бен вайн хӀокху дуьнен чохь дерг хӀума а дац дуй. ТӀаккха цхьацца берш чекхбовлу, цхьацца берш ца бовлу, тӀаккха цхьацца берш, АллахӀ Дала ма баъ, Къуръан чохь хьахийна ма-хиллара дуй, серлонга волуш ерг кӀезиг ву, боданахь буьйш берш дукха бу, сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай оцу боданахь дисина декъаза долчарах дуй. Цундела мелла а дуй, шайн дог-ойланца тӀе а ца луш, хаза доӀанца, сагӀанца, хаза дӀадерзалц дуй, хилчарна Дала мукъ лахь, вай нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх, вай нохчийн гергарло, вай бусалбалла, вай Делан некъ Дала мукъ лахь, вай дукха хан ялале, вай даймахкахь дӀа а хӀоттор бу, тӀаккха хӀара Делах бевлла, хӀара хӀорш, Дала мукъ лахь, вай махкахь, тӀаккха хӀокху дуьнен чохь кхин хир боцчу кепара АллахӀ Дала хӀаллакйина дӀа а йохур ю, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу йоккхуш йолу зама, баккъал дуй, Делан дуьхьа а йолуш, баккъал и шен къам йогӀуш хӀуттуш долу хӀуманах дуй ларлуш, и шен къам цӀарах кхоьссина, и шен къам хӀаллакьхуьлуш долу, и шен къам сий дойуш долу, и шен къам хӀокху дуьнен чохь дуй, историш стереть йина, тӀаккха цуьнан корта айба меттиг йоцуш дуй, хӀоттош долу, хӀокху нехан дуй, боьхалла хӀокху нехан дуй, харцонах дуй, АллахӀ Дала хьалхадоккхуьйла, эцу гӀазкхий боьхачу хьакха Путино цхьа куьг язйинчул тӀаьхьа дуй, хӀара ша йиг, хӀара хӀун ю а, хӀара тахана хьерийла лелаш, ша цхьа хӀума тардан лелаш еш дуй. Эцу вай къоман тӀехь ло, хӀокху дуьнен чохь нохчий вай хӀокху дуьнен чу кхоьллинчу заман дуьйна лардина долу и дика хӀумаш, и деза хӀумаш, и вай истори, и вай Делан некъ дуй, иза хӀаллакбина дӀабаккха гӀерташ дуй, хӀокхара хьоьгуш долу къа, уьш Дала мукъ лахь дуй, вай и кхеташ ду. Цундела тхо дийна мел ду, хӀокху дуьнен чу тхо садоькъуш мел ду, Дала мукъ лахь, оха иза чекх а довлуьйтур дац, нохчийн пачхьалкх Ичкери и байракх айбина а ю, хӀара дуьне дахар мел ду, Аллаху акбар аьлла, Делан цӀарца айбина а хир ю Дала, и вай нохчийн къам дуй, цуьнан истори, хӀокху дуьнен чохь дуй, цхьаьнга ца хӀоттаелча кепара, эцу Кремле чу и боьха хьакха Ельцин церан президент дӀа а хӀоттийна, вай президент Масхадов уллехь а волуш, толамца тӀамца баьккхина, къурд алийтина, оха кхин цкъа а йоккха зама нохчашца тӀамца хир ма дац, машарца хир ма ду аьлла, шайга куьг таӀадайтина, уьш гора хӀиттина нохчийн къам ду, Дала мукъ лахь, и вай. ХӀокху дуьнен чу вай баьккхина толам, хӀокху дуьнен чохь вай дуй, лардина долу, юьхькӀайчу вай тӀехьлун шаьш муьлш ду аьлча дуй, нохчийн къоман хьадуьйр нохчий дуй, бусалба а долуш дуй, ву аьлла дуй, баккхий а беш, эцу тӀехьлуна иза дӀадала АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхидӀа йоккху заман чохь вайна хӀара санна долу хӀуманаш кхин гур доцуш, вай къам хьа цӀанделла, хаза дуьнен чохь дукха чӀогӀа вай барт болуш, гергарлонаш долуш дуй. Хаза доккхуш сагӀа, зуькарца, моллаца дуй, доӀанца дуй, дукха чӀогӀа гергарлонаш долуш, АллахӀ Дала вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, маьрша дахарца, дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله. لا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز الحكيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏадика йойла. الله أكبر.